Siji belle madan bekkunore bek porabar sugi dok ei kamona loi. Ecche elung tomadi mui ekko nuo video loi. Aja gorong tumi bekkun gom ago, muiyo gom agong. Ecche elung mui evening workout gora, ortat exercise gora. Sei somare aro mui toma loi hoi ekkan hoda parjar guribatte ecchong. Te mor hoj peye somajje somari lok, gabucche gaburi lok, bap-bei ma-bon lok, tumi hobor po. Mor video bo jara nahi so, jara nahi more subscribe goccho, tumi do hobor po. Mor ei YouTube-o poille video daliyonge olode exercise niyeni. Te mor YouTube-o nangan olode yo Progya Body Fitness gurinei mui toyong. Jehetu Progya mane gyan, fitness mane body gano fitness bana gyan doi, gyan dinei di, heiganore fitness guri ragana se bepare mui nangan dong mo YouTube channel-o. Te mui mo uddeccho olode mui exercise, body fitness singiri ragai, se nineni mui video banem. Te baneyong mui hoyekko. Te se porendi aro ekkan hi olo, hotat guri mor ekkan mor life-ot, mor hobalot mane bhaggo hicche. Siyen olode Sroddheyo Nandopal Mahathero Bhante ei bojor Homolanogor Nobojagron Bono Biharot protthom barottei. Te idu Changma District Council-o marit borsa bas royegi 3 mas porjonto. Se sujugot, se sujug penei mone mone babinei siddhanto gollonge Sroddheyo Nandopal Mahathero Bhantere hiju sujugot sujug maninei, punyo hiju bag long. Sei somare mui video hoyekko banang aro. Jehetu mor video bo senei jei amar Buddho dhormoganore hiju ekka mane hingiri siyei di para jai, hingiri manjor hiju jara nahi hobor no peye tara hiju mane hobor pebatte mui se siddhanto gurinei ei jabot mane Sroddheyo Nandopal Mahathero Bhante jidu jidu tar program elo mui siyeni mane video dallong. Jemon Sroddheyo Nandopal Mahathero Bhante idu ejana 3 mas jei borsa bar oyegi. Ekkan amar Mizoram Changmagunotte ekkan itihas dokke, hitte hole tar dokken program gocche ekkan itihasik. Jemon protthom barottei Mizoramot Chakma District Council-ot Pathanpat Sutro 1 mas song tara mane Sroddheyo Nandopal Mahathero Bhante ar ta songhoi mane guri don. Mui se niyeni video, jara nahi mo video un seyo tumi do hobor po, se niyeni mane onek mui video baneyong. Senottei mui mone gorong se video un sine jei jara nahi seyo, tumi ekka guri ole yo tomar hobor peyo ebong gyan lab goccho ebong tomar punyo obo. Mane sujugot mui sen mane senotte mui video baneyong. Te ekko Sroddheyo Nandopal Mahathero Bhante te ettun Homolanogorottun, Homolanogor Nobojagron Bono Biharottun Sibor Dan 6-7 tarik, se jeye 8 tarigotte Tripura mukke loddi. Te janar porendi mui mone mone thik gollung, te haje ingile te free time. Dhormo nini nini mane je sujug pele se banem, idu idu hoi ekkan mane Sibor Dan hudu hudu age, sedokke sujug pele je banem boi. Te mui babilunge, ikko do prai free time, te ikko mui aro mo hamot mui ajol hamot firi jang. Ortat exercise gorana, exercise gurinei video banana. Hitte hole bap-bei ma-bon lok, mor hoj peye somajje somari lok, tumi do hobor po ajkal manuj olode ekkan biret bedi mane darei utte manjor. Siyeni olode jene mane pokta. Pokta manuchun, pokta ole nana babotte osuk bisuk oi. Jar karone olode high pressure, diabetes, sugar, nana babotte osuk mane sri gocche. Sen huttun oi? Amar hegan judi mane ami exercise no guri, mane hegane hel no ragei. Te ekkan Ingreji ekkan proverb olode, proverb agede olode "Health is wealth." Health an olode amar sompot. Hajei hegan gom no thele huccho guri no pare, heyo no pare, seyo no pare, punyo guri no pare, hormoyo guri no pare. Senotte amar health olode akkoi olode hegan nineni. Hegan mane hingiri amar healthy raga jai. Sette healthy thanagan olode health ortat satto poripunno guri thana. Te ikko amar healthy thebatte amatte hi gora poribo? Amattun gora poribo olode exercise. Te mui hakkon porendi exercise gurim, tomare se exercise degem hoi ekkan, jiddur parong. Te ikko amattun jemon mui jokke mui exercise no gorong, jokke mane edokke workout no gorong, tumi do hobor po, mo video jara so, mui hoi ekko video dallong, mo photo dallong, mo hidikke mane ekkan mo hegan bechiri pokta elo. Je ja mui 70 kg ong, te ikko mo ojon olode 55 kg guri agong mui ikkunu. Heyegan ikkunu mor puro mor body gan mane shape, mor body structure an puro mane bodoli jeyegoi. Body fitness oyong ikkunu, hette se degor, petto yo ekdom nei ar, petto nei ar. Belly je petto, pettani mane goda mui sini exercise guri dei homeyong. Jatte bap-bei ma-bon lok, mor hoi peye somajje somari lok, gabucche gaburi lok, Jara nahi mor video bo seba, ejo ekbaro no so, nuo nuo jara nahi seba, ejo mor YouTube channel subscribe guri no do, doye gurinei mor YouTube channel ore ekka subscribe, share, like, comment guri do. Share mane goda pittimigan seder beder guri do, jate mor video seni sei manjor upogar oi, manjor jate tarar hamot eje, mui tomare iyen hojoli gorongor. Jate mui bobissote tumi dol dol video loi tomare degai parong, ebong dol dol video banei parong, mui tomar support lage, tomar bol lage. Ei jabot mane mui video dallong, poille mor video dallong olode August major 31 tarigot, tar mane ejo 3 majo no ong. Te mor ikko subscriber indi olode 3 majo haja haji, 2.5 maj docchu, 2.5 majo haja haji olung. Mor ikko subscriber indi olode 387 nu. Ei jabot jodaitto mare more subscribe goror, more sombol goror, more support goror, mui settei tomare jara nahi more subscribe goccho, jara nahi mo video un sor, video un so, tomare mor ektal mor toppettun umum moitri hojpana sadhubad janang ar thank you janang. Jate bobissodeyo mor somare tumi somar pudi theba. Mui iben aja gorong bobissote tumi more support guriba bili mui mone gorong. Jatte hoda benne hone ar hakkon porendi mui mor exercise arambo gurim. Te exercise guri ore mui siniyo dali, mui sini tomare mui degem. Te apatoto mor video etturot aro mui ikkunu exercise gurim. Mare mui jiddur parong icche mor exercise degebatte chesta gurim. Tumi dela, jeni ami gocchong, siyot olode push up. Push up bole hi oi? Amar belly fat. Push up bole hi oi? Ei amar pedor telani homi de. Aro sechani bare, sechani bare, barani bare. Sen main olode push up bole se lab oi. Mor hojpeye somajje somari lok, bap-bei ma-bon lok, gabucche gaburi lok. Tumi je dela, mor iccha chachani jini gocchong, sini olode mor olode pedor telanire, beli pettanire mane homana. Sini ni mui exercise, sini golle tomar 100% pedor telani no tebo. Hittey tumi dela mui jikke exercise gocchong bek mane pedor sama, pedor telani target gore. Mui degor tumi gammong. Jemon push up. Push up hoile mui push up gocchong. Se push up ani emon hi gore? Pettore telani etto mane homei de. Te se bara ei chest-aniyo mane bare. Ei se degor tumi mo chest-ani hi se. Se somare ibeniyo mane target gore. Mor body figure-an so tumi. Ei se. Petto ekdom. Se pore nije gocchong exercise mui. Pedo samani jei tana jai. Te ekkan degeyong, sini ecche mor olode pedo samani ugure mane pedo telani ugure mui exercise gocchong. Te ei porendi aro mui chest-ani hingiri banai aro shoulder hingiri banai, te back, pittan hingiri banai, ei back-ani ini hingiri target gore. Se bepare mui tomare video banei dim. Ette mor hojpeye somajje somari lok, gabucche gaburi lok. Tumi judi mor video bo gom pode oi, edekke gurinei, mo dokke gurinei, tumi exercise follow gurinei, 100% mui guarantee dongor, tomar body fitness, tomar body figure ekdom 100% bodoli paribe. Te aro pedor telanire 100% guarantee dongor, pedor mane telaniyo home paribe. Te aro ekkan mui jara nahi blood high pressure, diabetes, sugar agon, taratte mui ekkan aro hobor, gom hobor hoi dongor. Tomar judi hamakkai high blood pressure thaide oi, enekke more sei sei tumi more follow goro, exercise goro, tomar blood pressure control thebo. Te diabetes do 100%. Dega sejandi mor video bo sej guribatte jangor, ette bap-bei ma-bon lok, mor hojpeye somajje somari lok, gabucche gaburi lok, tomare mui hojoli gorongor, mor video bo jara nuo nuo seba, ar mor YouTube channel o ejo jara jara subscribe guri no do, doye gurinei mor video bo gom lagile mor YouTube channel o subscribe guri do, aro goda pittibiganore seder peder guri do, jate mor video sini jei begor mane hamot eje, tarayo more follow gurinei tararo body fitness, diabetes, sugar tara ubar oi, senotte mui tomare hojoli telo. Bek porambola sugi odok ei kamona loi ecche te mor video bo thum gorongor, bekkunore jum jum.